Tamasa tamangertem ajak dangi Yisu Khrista taochi tulu nung Khristan temeim salem agütsür. Ibai temeshi amungnü Tsüngrem külemba anogo tulu asenok ajak nem moatsüogo. Anungji maneni kü den külemi asenok ajak Tsüngrem den longjema Tsüngrem külemtsü ni tamasa ayongzüker. Iba anogo ya ano ABAM kübok aliba arogotem asoshi CDC Sunday lir. Asenoki ayuba college, koba Clark Theological College lir. Ibai ne meyong aser kü meyong asenok ajak asoshi Tsüngremi kanga dang moatsüba college ka lir. Anungji asenoki iba college asoshi sarasademtsüdi aser rongsen akokba lenmang balala agi iba college ya yaritsü aser tanü iba asoshi tenla tulu agütsütsü ni nenok ajak dang mepishir. Iba college asoshi aser tenlatem aser tanü iba anogo asoshi ni ojang kati sarasademdi. Kibuba temeshi Tsüngrem, onoki na nem tenüngsang agütsür. Anogo tulu na külemtsü nai onok ajak nem moatsüogo. Alima pesa prong tia jenti liaka Kibuba nai onok kümzükogo, nai moatsüogo, na onok den jajaba onoki angatetdang aser angudang kuli balala ajanga Kibuba onoki na nem tenüngsang agütsür. O Kibuba, tanü ano iba anogo CDC Sunday lir, nai ABAM nem agütsüba temoatsü metongteti aliba tesem ajak alima dangi ne o bener aotsü iba college ajanga nai mapa inyakba asoshi onoki na nem tenüngsang agütsür. Tanü Kibuba ano ozü lenir, tesayur, principal, Reverend Doctor Mar, punguneri anir, ano lecturertem, aser studenttem, koika züngdaki teinyakertem, college ajunga Kibuba nai kanga moatsüogo. Ano temaba nung ajungketa iba college ajanga ne mapa inyaktsü Kibuba nai arishia kechang anema aliba yujang aser yamaji Kibuba iba college ajanga Kibuba nai akineba ne nükjidong tongtettsü Tsüngrem iba college nai moajang. Tanela nüngdak, rongsen nüngdak, alima nüngdak ajunga Kibuba nai lenmang balala lapoktsür, Kibuba inyaka aotettsü nai ajungketa temoatsü agüjang ta Kibuba ne dang sarasademer. O Kibuba Tsüngrem, tanü anogo tamangertem iba tenla kidangi aruagi na makülemaka pei pei kidang mener Kibuba ne dang sarasadema mena lir. Tsüngrem nai onok ajak kasa moajang, iba noksa angurtem aser mangurtem, Kibuba nai maneni onok ajak moajang. Timtemba kar danga Kibuba arogobur rongnung mokokmi na alirtem, aser Kibuba onoki angashibatem aser mangashibatem, nüburtem rongnung timtema shirang alirtem, Tsüngrem nai parnok nem taochi agüjang, taneptsüba agüjang. Kibuba tamangertemi ne nem kechi rongsen bener arutsüogo, ter nung ka ne nem ter shilem tenla bener arutsüdang, O Kibuba item rongsen ajanga na külemdang, Kibuba nai agizükang, nai moajang. Tepela tenla, tenüngsang tenla, kechi sarena mulungmen tenla agi Kibuba na külemdang, Tsüngrem nai item rongsen agizükang aser nai moajang. Tetenlar taküm ne o nung ashiba ama Kibuba nai moajang ni ta Khrista Yisu kü nung onok taküm bena agütsür, mapang tatsüka Kibuba ne o dangi onok meyipdang, ne taochi Tanela Temeshi onok den tena nai moajang ta sarasademer, Oba sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Maneni mapang tatsüka Tsüngrem o dang ya asenok meyiptsü, nenok ajak iba noksa tembanger prangrabang, asenok ajak Tsüngrem Tanelai asenok nem temoatsü agütsütsü. Anungji iba noksa tembanger prangtsü ni nenok ajak mepishir. Asenoki sayadiya ta asübaji ajak ya aginer. Makaba ka jungkai adokdaktsüba, memetetba ka metetdaktsüba, tamakoktsü ka takoktsü kümdaktsübaji asenok amangba Tsüngremi inyakteter. Aser tanü iba miracle, iba sayadiya inyakba, Laishiba nung atalokba otsütem rongnung, Israel nunger temerem tzüyim adena aoba iba sayadiya indang ni asenok den jembiner. Kodang Israel nüburtem Egypt alar tia nung alibaji majungta Tsüngremi ajitet. Idangji parnok anitettsü asoshi Mosa Tsüngremi jatet. Anungji Mosa ajanga Pharaoh chuba den aiben jembia, temerenshi aiben yoka, kangku kangchia, Pharaoh-i ajiuda temulung meranga parnok meyoktsü ta mapang talangka süidaktsür külenang, tatemsa Pharaoi Israel nüburtem parnok sala yoktsü lemtet. Aser kodang Mosai anir Israel nüburtem Egypt toktsür apuso, sayatiya tulutiba rongnung ka atalokbaji temerem tzüyim tamasa ajuruba ya lir. Egypt lima nung Israelbur alar tia nung küm 430buba Israel nunger lir külen pela seta apuso nung tatsüka dang orbo, ano Egypt nunger Pharaoi anir külen Israel nunger to ano tanaben anir arutsüla, Tsüngremi Pharaoh temulungjang merangdaktsü. Anungji pa ket nung aliba kur tajungtiba 600 shimtet. Aser Egypt lima kur talongtsü ajak ta Laishiba nungji shia lir. Iba denji tanishirtem, temerangertem, sepaitem aniten. Aser parnoki Israel nüburtem arishiyonga apuso. Otsü jagi ashiba agi, temerem tzüküm nung Israel nungertem anenzüka liasü. Idangji Egypt nungeri menep. Anungji item Egypt nüburtem raratsü sübur, kur nung mener, nokone bener parnok aputsü, parnok bener aotsü, meyipa anir aotsü angudang, parnoki kanga dang tsübua adok. Aser joko Mosa dang meyiper o tamajung jembia nemnemtsü tenzük. Külen Egypt nungeri arishir. Külen temerem tzüyim agi noktanger parnok koleni amao. Kolen kolena meshi kümadok. Tanü asenok coronavirus iba tashidak adoker, asenok ajak koleni mao koda masü. Asen kechi tia lir ibaji mangatet noktakba amai Israel nungerjia kanga dang iba tesümangtsü mapang ka ya ajurugo südi ta ni bilemer. Kechiaser külen tsükchir, ano külen tzüyim agi noktanger, tasüba sang agi naibang ama Israel nungertemji iba tia yagi meneba adok. Anungji Israel nungeri Mosa anema yamai jembi, Egypt lima nung leper maliba yong, onok lisem lima nung südaktsütsü nai anir arua sü. Ajiang Egypt lima nung anir adokba nai onok dang yamai kechiba benshir? Onoki Egypt nung ne dang meshika ma? Kechiaser lisem lima nung asüdangbo Egypt nunger tenzüka alitsü onok asoshi tajungba süla. Anir 14:11 nungji, nüburtemi ni bilem nung aji mapuso dang angsang, ai, molija alar tia nung saka odang lidi, Egypt nunger ang tenzüka lidi ja lisem lima talang aji machi mejemi koda zü asenok nemzütsü ta parnok aiben kangko kangjia jembiogo südi ta ni bilemer ya. Anungji parnok asoshi ibai mapang, taleptep mapang ka, tesüngmangtsü mapang ka, lendong mapang ka. Külen tsükchir ya ashir, külen ano temerem tzüyim agi noktanger koleni anga maoba mapang. Mosai Tsüngrem dang sarasadem aser Mosai Tsüngrem o jungkai adoka parnok dang yamai ashi. Aser Mosai nisungtem dang ashi, nenok tetsübu marakzü noktaka liang. Aser Kibuba tekümtet koba nenok asoshi pai tanü inyaktsü aji reprangang. Kechiaser tanü nenoki anguba Egypt nungerji, nenoki tanaben kodanga mangutsü. Kibubai nenok asoshi raratsü, nenokbo ajem ajema liang ta Tsüngrem o Mosa ajanga jungkai adok. Anitet 12:37 nungji, tetsür tanur meteni tebur parnok mi 600,000 tatezü aji 600,000 shi liasü ta ashir. Ano züngdangba ka lir 6 nungjibo, tejangja parnok 603,550 ta shia angur. Anungji pai kaji, nisung pai kaji, shitakba asangsang nung asenokia shisadangra bangla, nisung pai kaji Mosai anir külen iba tia nungji noktaka liasü. Na ya bilemdangang, na iba rongnungji tena li nung, na ya kechi shila aser na ya kechi bilemla. Külen tsükchiri arishir, külen temeremtsü imagi nokdanga lir. Iba tia ya tesüngmangtsü tia ka. Asenoki temulung dangi mesemidang bilemer. Iba tia nung tapu aika dang jembiogo südi. Kibuba Tsüngremi Mosa dang ashi, Israel nunger dang shiang, tejakleni oang, aser ne mechi mekanga tzüyima nung ne teka süngdoka tzüji sadangang. Aser Israel nunger tzü tiyong nung ali takong nungji jajadakjang. Mosai achiuda inyak. Idangji Tsüngrem tenyar shiba, parnok jakdang oa liasü, paji meyiper tesülen jagi alu. Laishiba nung otsüji kanga jangja shia lir. Egypt nunger aser Israel nunger anenba tsüngda nungji mepet tongshiji nokdak. Aser iba aonung, ibai nokongtsütsü ka atalok südi ta bilemer. Iba aonungji Egypt nunger ajungaji tamang kümdaktsü, iba mepet jagi aser külenji tesangwa kümdaktsü. Imagine südangang, bilemdangang. Mepet tongshi, meimlaba tongshi, kecha nunga sendaka maliba tongshi ka. Arur külen, külen tamang, külen tesangwa ta agütsübaji. Aji na ya ajangdangogoba, nibo iba ama sayadiaji kodanga mungudang, Tsüngremer tesüngmangtsü sayadia jungka yadok. Anungji, Egypt nungerji parnok arishia marutet. Tonga toker, tanendak anasa lir saka tonga marutet. Iba mapang Mosai pei mechiji tzüyim nungji süngdok aser Tsüngremer mopung tesashi ka aru. Aser iba mopung jagi tzüji ana küma sadang. Aser ali takong kümdaktsü, tzüyimji jara agi atongba ama külen külenji nokdang adok. Bible dictionary kar nung ashiba agi temerem tzüyimji lendenji parnok ajangbaji mile 9 shi. Aser iba tarokji feet 300 shi ta shia lir. Aji tesüngmangtsüka tzüji nokdanga yur Israel nüburtem lak 6 ser ta asüba nüburtemji tenük agi mayimchemi parnokji jaja yonga aobaji asenok nükla dangi arur. Anungji sangwa mapang ka ta shia lir. Sangwa mapang nungji Israel nungerji aoba mapang nungji ano Egypt nungerjia parnok arishia kur nungji mener aru. Meneptsü mapang, joko anasa aliba mapang kodang tzüyim tiyongji atena aru. Tsüngrem tenyar ka nokdak aser kur tetsüng nungji sot ta ashir. Kur tetsüng nungji sot adok. Anungji kurji jajatsü makoki kümadok. Na, imagine sang. Kurji mejajatater. Anungji parnok mangmangdaktsü. Laishiba nungji mangmangdaktsü ta shia lir. Külen külen yanga mao. Aser joko parnokji Israel nunger nungi jena aotsü parnok asatep. Joko asenok Israel nunger nungi jena aodi ta parnokji asatepdang, Mosa dang ashi, maneni ne teka süngdokang aser tzüyimji akia ama lidakjang. Mosa yamaji inyak. Aser kodang Egypt nunger kur aser sepaitem tzü telung nungji, ali takong nungji jaja ya liasü. Idangji tzüyim jagi mopang. Aser kata manengi tzüyim nung aita alirtem ajakji sama. Egypt nunger ajak sama, tapu shia mali saka tzüyim nung alirtem ajakji sama ta shia lir. Tsüngremer tenangzükba ama, iba tatalokba sülen, Israel nungeri Egypt nungerji tenüki mangu. Na, nenoki mangutsü. Tanü nenoki Israel nungeri Egypt nunger angubaji joko mangutsü. Shitakba sama adokogo. Joko mangu. Egypt nungerjibo lir saka mangu ta asüdi. Parnok Kanan tonga aoba otsü nung, iba sülen Egypt nungeri parnok arishiba, parnok tektara agütsüba kecha nung mangutsü. Iba sayadinya ya ama ta ka dangbo masü. Mepetong shiagi ajungben tamang kümdaktsübaji kechi tashi nungi. Tzüyim tiyong agi satangbaji kechi tashi nungi. Tzüyim tiyong nung kur tetsüng nung soter mangmangdaktsüba tashiji kechi nungi. Mosa dak aina kata sü. Nübur dak aina kata sü. Temerem tzüyimji yamaji sa kangkenbo aser asü. Kodang aji masü. Ibai Tsüngremer sayadia lir. Iba tatalokba ya ngua, Tsüngrem dak mamanger Pharaoh chuba aser Egypt nungertemi Tsüngrem ka lir ta metet. Iba tatalokba ya angudang, Israel nungeri shitakba Yihova Tsüngrem ka lir ta tsübu ta shia lir. Aser Kibuba dak Mosa dak amang ta Laishiba nungji anitet 14, 31 nungji zülua angur. Temeim adianutem, coronavirus ji asenok tenteti alitsü aru ta lenirtemi ashiba aser media balala ajanga angur. Iba virus ya alitsü akok. Aji oda Egypt nungerji alima nungi sama ta masü. Odang alima nunga lir saka Israel nunger mangu. Kodanga iba timtemji joko majurung. Yamaji iba coronavirus ji alima nung alitsü aruaka asenok den liaka, asenok nungi mangutsüsa Tsüngremi shibang adokra. Aser shibangtsü asoshi Tsüngrem o ji asenok asoshi lir. Iba Israel nunger dang atalokba otsü ka saka tanübo ya asen otsü lir. Tsüngrem asen den lir, Tsüngremi sayadi asenok den mapa inyaker. Nenok tetsübo, kechiaser tanü nenoki anguba Egypt nungerji nenoki tanaben kodanga mangutsü. Iba tamang asenoki agizükdi. Ta asenok shinok kechi nung lidir liaka, na idaki Padumpukhuri nung liaka, tesem balala nung India nung liaka, asenoki iba tamangji agizükdi. Tangubo angutsü saka metongrabang aji tetsübutsü masü do. Tsüngremi kümnüka tokrabang, noktanga tokrabangla, ibaji asenok asoshi koda jangratemtsü lir. Tsüngremi tia balala ajanga asenok tanela jenjang ajungketdaktsür. Shitakba agibo Israel nungerji Philistia linük ajanga aonungbo ya tatsüka danga, asenoki map nung angur. Kanan atongtsübaji Egypt nungi tatsüka dang, saka lenmang talangba leni anir-o. Aji aikati asenoki bilembaji, tashi mangaba agi anogo lir agi küm lir kümdaktsü ta jembiba asenok pangpet lir. Aji shitakba Israel nunger tashi mangaba lir ja. Aji shitak danga. Saka kuli tejangja ka shia lir. Aser iba kuliji anitet 13:7 nung, 17 nung, kodang Pharaoi nüburtem odaktsü, Philistia lima ajanga aoba lenmangji tatsüba saka, Tsüngremi parnok iba lenmang jagi anir mao. Tsüngremi ashi, ashiko parnoki rara ajurudang parnok temulung melenshia kümer, Egypt limai tanaben meyipa aotsü, iba ya kuli lir. Lendong tila ka ajurudang, Egypt ji ana dang sürabang yakta dang meyipa arua toktsüji Tsüngremi meteta toker liasü. Anungji pai lenmang talangba len ani. Memeimba agi masü saka parnok ajungketdaktsütsü, parnoki Tsüngrem shitakba amangdaktsütsü, sayadi angudaktsütsü asoshi, jenjang temaba agütsütsü asoshi ta asenoki kuli angur. Temerem tzüyimji ajangerbo Israel nungeri Egypti meyipa aotsü lenmangji tamakoktsü ta angatet. Tanabuba nung temerem tzüyim ajanga parnok den Tsüngrem tena jajar ta metet. Aser angu. Tasembuba nung temerem tzüyim ajangba ajanga parnok ket nung raraba kur talongtsü mesüraba nokonü meliaka, parnok melena Tsüngremi rarar ta parnoki kuli tejangja angu. Iba otsü ya asenok otsü lir. Asenok ket nung coronavirus den raratsü kecha vaccine maka, mozü kecha maka. Saka Israel nungeri parnoki merarago saka Tsüngremi rara do. Asenoki meraratsü, Tsüngremi asenok atema raratsütsü. Asenokbo tamang agi dang takümi alitsüba lir. Asenoki tanü angubaji Tsüngremi raratsü aser aji akoktsü. Tenüngsang ka 37:10 nung, kümbi ka dang lirbo tamajungji malitsü. Nai pa talidak junga ajiokaka, nai pa mangutsü. Ibai Tsüngrem o lir. Asenok ajaki amangdi Tsüngrem asenok, Tsüngremi asenok anitsü. Tsüngrem asenok kümzüktsü, Tsüngremi asenok kümzüktsü. Tsüngrem asenok den teti tena lir. Alima tesayuba kechi lir, asenoki aji tashi anga wainshin inyakdi. Kechiaser aji asenok shilem lir. Aser Tsüngremer shilemji adangji tanü alima nung iba ama tensa liaka, asenoki ngua kümbi ka nung iba ya sitema oa toktsü. Liaka mangutsü. Asenoki Tsüngrem dak amangdi. Tsüngrem den jajaba nung asenok kecha takoksa mali. Tsüngrem dak yimladi aser Tsüngrem den jajaba taküm ka, tetsübu makaba Christian ka ka südi ta iba o agi asenok ajak ayongzüker. Ni sarasademdi. Kibuba Tsüngrem, na onok den atemba, aser nai onok aniba, aser nai onok kümzükba indang, Israel nunger dak kechi atalok ibaji tanü kasa Tsüngrem onok ya amanger. Anungji aji oda onok moajang, iba amung nü temeshi iba Tsüngrem o angashir aser angurtem ajak nai moajang. Taruba mapanga onoki na külemtettsü, ne o angatsü, nai onok ajak moajang ta Khrista Yisu nung bendanga aja sarasademer. Oba sentsüwangshi teti na meyongsang. Amen.